Añí Abu Ammar Jununi, Commander in Chief Arakan Rohingya Salvation Army. Añí kessú zoruri hotá loiyóre házir óiyi. Acá gorír añí ze taráre hotá gín hoóir, tará bicí cúndor goríyóre hín buzí faribá buli. Sobse foila añí Bangladec government ore hoiyúm, onorá cúkuriya, onorá añára Rohingya koumore zibá sóinlo, kemor mazé hídmot gorór, service dór, beci beci cúkuriya. Toi yá baade arekkán yián zanaitó sair, yar age yó hoilam añí onoráre, onorá zodi onorár decóre zodi cabinet ottú zodi fak rakító sódde óile, onoráttú buzí raká foribó, onorár bútore ziín niki officer ókkol asé, depart ókkol, part ókkol endilla asé, ek parte zodi cabinet ore furaitó sódde óile, arek parte onorár kessú part zetará niki cabinet ore furaitó no sár, toi ziyánor zoriya niki Bangladecor mazé cabinet am ói zargói, bekkún Rohingya koumor gar ói zargói. Toi ótolla añí acá gorír, onorá ziín niki onoráre híndilla mafiya dóilla manúic ókkol asé, officer ókkol asé, inore onorá saibá buliyóre. Yá baade Bangladec government ore arekkán hoiyúm, onorá Borma government ore zendilla niki ar biccác za tákila, biccác no zaiyó. Ibá zalem military government, ibá biccác zade government no, hámica dúka diyé, yar age yó dúka dil, muúntu yó dúka diyé táibo de. Repatriation honodin no goríbo, dóilla bodóilla ite bahana ókkol banaibó, onoráre bírat táibo, onoráre buz diyat táibo de. Ótolla onorá uggúa special military uggúa endilla uggúa giyalo de, ziyánor zoriya niki Rohingya koum firi zai fare de, firi ai fare de nizor decór mazé, ar onorár matáttu musibot, perecani homi zagói de yián. Añí Arkanor mazé dóilla bodóilla, Rohingya dóilla, oinno zetún niki koum ókkol asé, ethnic koum ókkol, hár uggúa koumore yián zanaitó sair. Rohingya koum hoóde ibá Arkanor uggúa national citizenship wala koum, asli bacinda koum. Rohingya koume honikka zulum no gorer, zeto Rohingya koume hámica zulum háiye de. Ótolla buliyóre añí fura zetún niki koum asé bekkúnore hoóidde, añárar torfóttu, Rohingyar torfóttu bekkúnolla salamoti asé, añára honikka zulum no goríyum, zulum no goríyum, no goríyum. Ótolla zetún niki koum asé bekkúntu zani raká foribó, añára Rohingya koume sirif nizor hókolla zalem military government loiyóre lorai gorídde. Yiánor mazé onoráttu añáráre biccác raká foribó. Eçé añí arekkán hás goríyóre Rakhain Mog ókkolore hoiyúm, onorá yián zani raikkó, onorá zendilla niki Arkanor zominor hókdar buli hoó, Arkanor zominor asli bacinda buli hoó, Rohingya koum ó Arkan, Rohingya koumor asli bacinda. Toi házar házar 1200 bosór agor bacinda, házar házar furana koum Arkanor zominor. Toi ótolla tuáñrattú yián zani raká foribó. Tuáñra Mogor zendilla hók asé Arkanor zominor mazé, Rohingya koumor endilla hók asé Arkanor zominor mazé. Ótolla yián bicí behétor óibo de, zendilla niki tuáñrattú Bormaye hók loi félaiye, añárattú hók loi félaiye. Tuáñra nizor hókolla lorai gorór Bormar hélaf, añára Borma governmentor hélaf lorai gorí. Ótolla duní party zodi Borma military governmentor hélaf lorai gorí de óile ibá behétor óibo de. Tuáñra Rohingya koumore zulum goríbolla no maifó, Mog koumore hoóidde, toi zulum gorór de óile yiánor mazé añárattú ocánti lagibo, yián cúndor no óibo. Yá baade añí Borma zalem military governmentor hoóir, tuáñra buzí zogói, tuáñra zendilla niki fura decór mazé mar hoór, mar hondilla hoór, yá zani faijjó né? 2016 mazé ARSA Rohingya, Arakan Rohingya Salvation Army ye special operation cúru goijjé, baade lóti fura decór mazé operation cúru ói giyé tuáñrar. Buzí faijjó tuáñra? Arakan Rohingya Salvation Army ye operation zettót mazé cúru gorí diyé, fura decór mazé tuáñrar operation cúru ói giyé. Zetún ethnic koumor tuáñra hók no do, fura decór mazé zetún niki koumor hók no do, in tuáñrare hár mikká maribó. Ótolla tuáñra Borma zalem military government fúnile yó, zanile yó, Arakan Rohingya Salvation Army tuáñrare hámica marat táibo, zetín bar niki hók no fa. Toi ótolla tuáñra buzí zogói, Arkanor mazé zetún niki hókdar asé Arkanor, itarare itarar hók dibolla toiyar ói zogói. Toi noóile zaga zagar mazé mar hát táiba tuáñrare. Añí e hotá hoiyóre añár hotáre céc gorí dir. Assalamu alaikum.